Yang poriskar jaga khai rwdi na. Tamo running da choli tongkha ni abo? Ha? Running no. Belai kheno hambai. Chwng tini chini bukhuk Budarani thangnai 13 din ni swkang langma sachi thangjaka. Chwng tini chini Purbo Behalabari ADC village ni wnglaiwi chwng Tipra Motha ni wngwi Sabita Samari ni under o khoroksa chini no kiching bono chwng kisisa bo nukhungni samung khainani bagwi chwng borokno kisisa chubalaikha, o jaga chwng jotono jani je chukti rwlaiwi. Omo hai kheno bongni chukya jorao chwng kisisa chini je chuktwi borokno kisisa chuba khaikha. Aboni bisingtwi borokbo kisisa chubamung mannai. Hwnkhe omo haino chwng bwskangni salobo chini bisingo kaisa tei kaisano chubalai thanglainai chukya jorarogo. Chwngbo abo hai jora phaiwi mano. Borok mwnwi surani bo jora bo tamo wng phaimaya. Haiphano chini je chukma jora chwng borokno chubalainai. Chwng chukya jora borok bo abo haino chubanai. Chwng abo kheno chubalaiwi chini bisingo kaisa tei kaisa omo hai khe chwng thansa wnglai malainai. Chini chukya jorarogo hamya chayani jorarogo chwng chuba phaikhai abo hai jorarogo chini khao uansukma phainai. Hwnkhe abo hai kheno chwng tini chubalai mankha. Chwng tini o jaga joto monitoring ni chairman, member, tei chini YTF ni district, chini block committee ni secretary, tei YTF ni vice president, chwng joto o jaga YTF, TW, Tipra Motha joto mililai chwng tini o jaga pal khai jotono jani je chukti kiching misa rilai chwng borokno chubalai mankha. Aboni bagwi hambai ma rio chini bubagrano bo. Karon bo chini bisingo, chini dophani bisingo phaiwi kaisa tei kaisano chubanani, kaisa tei kaisano bahai khe chubalaiwi, kaisa tei kaisano hamjaklaiwi, thansagwi thangwi man. Bini bisingtwi kheno chini Tiprasarokni bisingo o uansukmung rok, kha bwsa rimani rok bini bisingtwi kheno chwng mankha. Aboni bisingtwi chini borokrokni bisingo chwng kaisa tei kaisa kha bwchama bisingtwi khe chwng chubalai tongo bwskangni salo. Aboni bubagrano belai khe hambai ma rio tei bongni nukhungo bo borok o chaya jora rogo borok kun moton khe kosto mosto khai laitho hinai chwng chikonsa borokno chubamung riphaikha. Hambai. Media person songno chwng chini Purbo Behalabari panchayat ni under o, ward number 2 na, ward number 2 chwng oro phai sokphaikha, oro chini chakrajwk masa lama sachwi thangkha, hwnkhe emne chukya somoi rogo chwngno bubagra sama tongo, je jaga chukya, chukya ekdom chuksukya, aro jaga rogo yak phologwi jotono thansa khai chwng help tei chubachu, othoba chubachu chwng rilaio. Sob somoino chwng abo bo sep naitung tongo. Boro chubachu rimanno ekdom nangsukma jaga. Amtwi haino chwng tini oro phai sokphaikha chini kuya Sumon Debbarmani nogo, ward number 2. Ama lama saji thangmani jagao chwng tini mairum, biscuit tei chwng nini dail chwng kisa suk pal khai chubawi thanglai.